Umur, masih diberikan nikmat sehat, masih diberikan nikmat rezeki. Meskipun ya, bagian saudara kita yang ada di Sumatera ini, di Aceh, dan juga musibah. Apalagi bayangan makin besar. Dia kan ngerebut malam ini, kan. Kalau menjadi anak jadi, mau maru-maru lemaq aru telah. Maru-maru lemaq aru semeton dan buahan. Apa saq perlu itu? Masya Allah. Iya, sedang kita bagian dia. Ya, bagian saudara. Mudah-mudahan untuk saq araq leq Sumatera, ya, araq leq Aceh, ketika sabar, kita ngilangan mau pahala sabilik. Baik, ada kesempatan buat tiang pelungguh. Mun ite mangkin kesehat, misalnya, ite mangkin alhamdulillah, napi telur araq doang. Nggih, mun segerah cantik-cantik batu beribadah kepada Allah. Mun segerah enggak doang yang pada pikiran, enggak ada pada renungan, kita menasib baik misalnya. Padahal lamun barang-barang renungan ini, waktu saq tekican mangkin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, sejelo doang niki 24 jam. Sejelo, sejelo. Lamun dia kalikan seminggu, dia jadi 168 jam. Seminggu. 168 jam. Seandainya misal mangkin bedoe kepeng 168.000 misalnya. Ketendeng, sehari gitu, ketendeng, kepeng 2.000 doang, Mas, kan? Misalnya, 2.000 ini setengah seperti itu, ya. Ah, inilah kaya kita mangkin, kita kican waktu Allah Subhanahu wa Ta'ala 168 jam. Mun segerah ndaraq bae waktu untuk mane-mane ngaji ija. Mane-mane segerah. Jadi makanya silakan mumpung kepada masih sehat, mumpung kepada masih diberikan panjang umur, silakan kepada bareng-bareng berjuang, kepada bareng-bareng searah berusaha, ya apa terus tingkatan iman. Tingkatan searah keyakinan tiang pelungguh agama Islam. Dengan agama Islam ini ndeq main-main agama Islam ini. Umpama agama Islam ini agama ecehan bagian ini. Wah, Islam miskin, ya, Islam terkepeng. Oh, ya. Islam ini subhanallah adalah sumber kebahagiaan. Islam niki betul-betul ie jari sangon dalem alam meninggal dunie. Nanti kamu tiru jangan akak ini doang ya. Alam masih seluruh dunia sendiri kan. Lalu-lalu doang. Tahu dalam kubur kan malaikat kali gitu kan. Ini utama kuburan. Ini kan sekarang doang tuh, wah. Oke, sekarang sakit doang. Sakit cobaan, wah, ndeq naraq angen pikiran dunie. Dendenan jual sampingan nggak ada. Bahkan sama keluar, wah, asli baru sakit doang. Wah, subhanallah, kemonyan due binaan ati dunie. Mu ape lagi lamun wah tame dalem kubur. Ya. Nah, jadi makanya, apalagi saya jari sangun lemaq itu alam akhirat, benar lain itu agama. Jadi mesti tak mate, pada bareng-bareng berjuang. Malah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau masih nabi dari luar, nabi Muhammad, nasr sakti-sakti terus. Oh, nabi doang jari beliau itu sangat-sangat berusaha berjuang. Mun ite mangkin dari umat Nabi Muhammad, silaq kepada bareng-bareng berjuang. Ya, kepada bareng-bareng berusaha, ya. Awis masih burung, burung awis. Laut pasang masuk laut. Betul tak baik. Nah, la haula wala quwwata illa billah. Ada yang jadi, apa niki silaq deh. Jadi, pada barang-barang luangkan waktu seperti itu. Mudah-mudahan di dalam kita mengkaji, dait ngaji niki, subhanallah, jadi suruh kita adalah bagian dari Nabi Muhammad. Bahkan Rasul memberikan kita semangat. Rasul kita beri semangat. Rasul mengatakan, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man indah." Niki, ini tergambaran baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun saat ngaji seneng. Aku mau ngaji seneng, bener kan? Pas kalau ngaji seneng, mau kalau mau, ini ternyata mau, aku mau. Pertama, ia mau ketenangan. Illa nazalat alaihimus sakinah. Kembeq bau ketenangan, soalnya niki dengan terbuka pikiran niki. Silaq makin aneh lamun pikiran niki memang terbuka aja, macam mana? Alam ulama terbuka pikiran niki. Ya. Soalnya mungkin tahu itu tidak kena doang ya. Kena doang, silaq makin aneh. Biasa, kita ustaz ni, datang. Nanti, macam mana kan? Mantap-mantap ada barang, anu, lalu kalau motor, malah buka aja. Kalau pesawat kan, lama tau nikah, sebab ini, burung kita gali ini, ya, apa kok mau rasi, setelah dia, tadi kan berubah, anu, jari. Berubah jadi pikiran. Kembeq lantaran dia mengetahui. Jadi, ilmu itu subhanallah, ternyata ini dari sebab dia, apalagi ini, kayak contoh lagi misal, perkara sholat ini, ini kan sholat, Allah, ini kan, tapi nah, dari ini kan, saya nggak ndeqman pahami makna daripada satu sendiri. Akhir merasa dia terbebani. Aku lama gua paham. Aku dengan sembahyang ini, aku mana sholat, kalau insya Allah aku semangat. Contoh lagi, Islam susah pun, ternyata setelah dia paham, Islam ini adalah lisanmu, Islam ini, hai, pengajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayatnya agama Islam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba nih, agama Islam ini mun iraq ite betul agama Islam ini. Kekira adeq saq mati, adeq saq serah diri juk Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq piaq ite, saq piaq langit, bumi, alam semua. Dia dah disuruh serah ke agama Islam. Coba mangkin nggak banyak ngaji agama lainnya. Agama-agama lainnya niki ambil serah diri. Mun serah diri untuk sampi. Sampi ini ya dari selamat gitu. Sampi ini tidak terjadi selamat sampi diri-diri. Maksudnya secara merenung sekali kan ya. Makin guru geter ruang boy. Wah, mulai rara. Mau berembe lemaq dalam kubur kan mati misalnya, mati. Mau datang malaikat. Tahu dah kena di samping malaikat, ya, macam-macam berdengar semua. Saya malaikat, ini orang sembah aku di samping. Tahu, tahu samping itu gitu. Dan sebagai manusia ini sampi lain saja. Sebagian itu sebagai manusia itu sendiri batu tu. Batu melukir-lukir, nah, hingga semua ini ya, habis selamat, ya. Coba. Ni ya, mu hingga semua punya apa ni? Ni ya, habis selamat. Nah, lamun ite apa? Ite agama Islam pesuruh berserah ke Allah. Makanya rukun Islam pertama apa? Asyhadu an la ilaha illallah. Apa kena? Ite lu harus yakin seyakin. Tapi ape jari entan Allah mesaq-mesaq Tuhan saq pas tesembah. Jari, lain dia salaq doang. Anu batu, anu patung, anu kayu, napa jaran, ya? Enggak, enggak, karena hanyalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq napi? Sengaq Allah mesaq-mesaq dia segala-galanya. Ya. Alladzi khalaqa sab'a samawati tibaqa. Allah piaq langit saq pituq langit. Allah saq piaq dunie. Allah saq piaq, saq piaq. Jadi makanya pantaslah kita disuruh untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dari lamun Allah apa Isra leq Allah Taala, maka apa? Maka tenang jari. Kemudian sengaq Allah serah diri, duk saq ngipiang segala-galanya. Leman satu mati. Mau Allah berjanji. Allah mengatakan apa? Wa basyiril ladzina amanu wa amilus shalihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha. Apa artinya ini? Baraq dengan saq beriman. Wa basyiril ladzina. Berikanlah kabar gembira. Kepada siapa? Dengan saq beriman. Apa yang beriman ini? Satu, percaya tentang Allah. Jadi itu. Nah, kita manis satu, ya, alhamdulillah. Satu kan? Nah. Betul apa? Wa amilus shalihat. Bukti beriman adalah mele beramal soleh. Nah, nanti maka beriman doang, dia beramal soleh, ah, bukan. Kita aja barang itu. Ya? Dari dalam tentu beriman harus beriman. Jadi bukti itu ini beriman harus yang perlu beriman. Makanya dalam Al-Quran sering sekali Allah mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah." Apa sebenarnya? Dengan saq beriman, sai saq ngaku beriman. Apa ittaqullah? Apa ittaqullah? Mati demi Allah. Ya? Nah, ini, hai Tuhan, Allah Ta'ala Tuhan. Lamun dia mati, berarti seorang menganggap menjadi Tuhan, ya, lamun dia mati. Lamun mati tidak berarti menganggap menjadi Tuhan. Jadi maksudnya apa? Jadi, Allah berjanji, sai-sai saq beriman, karena betul-betul dia beribadah kepada Allah Ta'ala dan dia beramal soleh, anna lahum jannatin tajri min tahtiha. Bahwasanya lemaq lamun rahmat ini, insya Allah yang ketiga dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari agama Islam ini, nah, agama Islam ini adalah ternyata ia sebab dia sekarang ketika surga lemaq lamun meninggal dunia. Ya, jadi mesti lah main pada bareng-bareng terus, ya. Pada bareng-bareng terus, sabar, makin searah ini laksanaan perintah-perintah agama, ya. Sabar, makin searah apa nanti jaga keimanan. Ya. Dan sabar makin searah apa nanti, searah Di mana kunci rumah? Istiqomah dalam menjalankan perintah agama. Padahal dia kan sabar ni. Ya. Tahun itu, arah kali 5 tahun lagi, arah kali 2 tahun lagi. Ini yang baru belajar aku. Emang mati, oh, baru saya batu. Ternyata alumni dari mahal umrah. Wih, mana guru baru hadis kelas. Padahal masih banyak batu kan? Ajari makanya masalah umur tidak banyak. Tahu nanti apakah aku masih baca, aku masih kayak berumur dan ini, oh. Ya, kali istilah mumpung pada sehat, man. berjuang untuk menjaga iman, menjaga Islam yang luhur. Sehingga itu adalah merupakan nikmat yang sangat luar biasa. Ya, makanya dalam Al-Quran mengatakan, "Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar, falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dzahaban walau iftada." Ini, lamun tiang ni ketahuan harga agama Islam. Ya. Lamun tiang, makanya kan, mengaji ni kan dari nikah. Ya. Lamun orang-orang terus sabar, nah, terbuka pikiran. Apa contoh makin? Nah, ini dari ayat atau membaca mungkin ternyata itu mau pelajaran apa ini harga agama Islam. Misal makin, terus seperti mau kecil ini. Oh, dia haji belum das ini. Ya, dari terus beli mobil ini. Ini mobilnya aja kurang baru ini. Jadi sangat sekali kuat. Bayangkan harus teman kita harus kayak gitu lah, ya, alas, meja ini. Tuh. Nah, mangkin lamun ketentuan pire ajin agama Islam. Ngono kan? Pire ajin agama Islam. Oh, apa barat? Apa? Melebihi, apa lagi? Mil'ul ardi zahab. Melebihi emas, malah melebihi dunia. Dari emas, malah melebihi dunia, mungkin. Dia masih murah, masih darah haji, namun tidak bandingkan agama Islam. Dia ayat ini, Bang. Dan Allah mengatakan, "Innal ladzina kafaru." Sesungguhnya orang-orang yang kafir dengan satu agama Islam. Ya. Wa matu wa hum kuffar. Mau mati dalam keadaan kafir. Dia mau berlaku. Falan yuqbala min ahadihim. Dia terima dia kena semua. Apa yang diterima? Mil'ul ardi zahaban. Emas maraq beli dunia, dunia. Kalau misal dengan kafir dia berduit harta, maraq kain emas maraq beli dunia, beli dunia. Mau isi nak rokok dia, isi nak mayat. Ya Allah, ni berduit harta emas maraq beli dunia, dunia. Mau mayat sebulan di api neraka. Apa? Falan yuqbala min ahadihim. Dia tidak terima. Ya, ada subhanallah. Islam itu adalah merupakan nikmat yang sangat-sangat besar. Mesti naik pada barang-barang mensyukuri searah nikmat agama Islam. Mau main mau apa, ya pada barang-barang sabar, ya pada barang-barang istiqomah searah jalanan perintah agama Islam. Tapi yang mana kalau miskin, astagfirullah. Ya. Tak kena miskin makin aneh, nasi doang, belanja lebih nanti. Apa? Lain sekali. Pakaian, lebih jadi. Balik, lebih setahun. Oke? Motor, lebih setahun. Aku balik nikmat sama. Miris itu kan? Hah? Aku miris aku. Ya? Pare, yang mati masih ada. Ya Allah, mau apa mau kembali ini? Ya, ajari makanya sila. Lamun barang-barang renungan, ya. Searah nikmat itu wah terlebih dan kita insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah tebing sehat, wah tebing rezeki, wah tebing panjang umur, wah tebing bale solah, alhamdulillah. Wah tebing apa namanya, apa, peliharaan anak, kan? Tinggal dia barang-barang bersyukur. Ya? Jadi ini terlalu seratus dulu sebenarnya. Lamun ada tu, lamun jadi terus, ada jadi jadi itu. Ya? Adam Nabi, ya. Nah, ini tutup pikir lama. Meskipun nak teke malik emas, nak boleh berumur, ya. Ini pemilik. Jadi perlu, ya, ini rim, ya. Ada harus tak boleh sifat apa nanti, ngelawan sekali, no, ya. Misalnya negara waktu kalau ngaji, semangat, kalau ngaji, amal itu, ya. Ajari kan, ya. Ajari ini, masya Allah, dari agama Islam ini adalah agama sangat-sangat luar biasa. Saya agama Islam ini, dia kira itu. Apa kira? Mengira itu serah diri ke Allah Subhanahu wa Taala sama segala-galanya. Nah, lamun tuah serah diri ke Allah segala-galanya, dia aman, dia susah. Malaikat yang boleh malaikat Allah Taala, iya entah siksa hamba. Langsung mati terus malaikat yang balik ke dunia. Ya, dia enggak akan jasad. Tetap jasad. Dia nak balik terus gitu. Ya, saya kami, saya nggak salah, aku ibadah adalah kepada Allah yang Maha Kuasa. Bermalam di malam Senin. Saya sangka dia malam, padahal terang gitu. Nah, ini nanti sebagainya. Maklumat, ya, ada ngomong, ya, di paling akhir dua, apa, ya? Malu-malu mungkin. Jadi, udah hujan, ha? Apa ini? Jam 2 ini, ya? Jam 2. Ya Allah, langsung terbayang. Aku kan kedua balik pikir Pak Faruk, kan? Terbayang langsung. Ini nak anu, nih, apa? Kayu-kayu mau dia. Dia tapi, apa kayu-kayu mau? Langsung orang timun, aneh, apa itu? Langsung bayangan, bukan Sumatera. Belum tidur, kalau kita malam-malam, kapan lagi, ya, jadi balik, jadi anak jari. Nah, ini membayangkan, ya Allah, alhamdulillah, aman, ya. Maris hebat, Maris punya, mau kelewat-lewat itu, perang langsung. Tuh. Padahal dia malam hujan dari tusin beli, guntur gente, lagu malu-malu, lewat-lewat, terang tandur malah kain, model hujan. Anu, jadi makanya sai-sai mangkin saq betul-betul mati di Allah Subhanahu. Sai mangkin saq berjuang untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Allah tidak sia-sia amal-amal. Yakin. Ya, dari mesti apa? Saya ngaji ini, apa dia? Karena Allah Subhanahu. Kalau udah ngaji karena Ta'ala, udah insya Allah. Dia jadi tahu. Dia pergi ke rumah makin besar. Dia aja kan. Lalu terus, ya, berjuang mereka yang Kristus. Insya Allah, lama-lama kita akan Tapi ini ya, berarti yang bahasa ulama, ya. Harus Arab seperti bahasa. Pertama, i'lam rahimahullah, ya. Annallaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala, bal arsala ilaina rasulan, faman ata'ahu dakhalal jannah, wa man 'asahu dakhalan nar. Lu tidak paham, pahami seperti bahasa ulama, ya. Jadi aku bahasa dari harus kepada barang-barang sadar. Harus kepada barang-barang apa, merenung sekali. Apa renungan? Annallaha khalaqana. Harus sadar kita niki ciptaan Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Harus sadar kita hai dia ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi syarat kita ngaji jadi rendah. Ini sombong-sombong, angkat diri dengan sombong-sombong. Dah, salah. Sama kan? Dengan lebih, bayangkan malam. Tiang tao dia mampu. Coba. Dia mampu, dia tao ya. Mau apa lagi jadi? Jadi, dia tao, jadi selama itu dia tao. Apalagi jadi dia menunjukkan bahwasanya itu dia lebih setia. Nah, lamun setia, lamun kita engkah sombong. Ya? Engkah salah. Hari dia ini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khalaqal insan. Nah, ya Allah mengatakan Allah dari dia, dia. Wa ma khalaqtul jinna wal insa. Nah, Allah Ta'ala ini dia ini. Jadi, mana dia sangat mampu, aku dia, dia, oh, tidak ada. Salah. Itu ni apa? Itu ni, itu ni. Wah, seperti apa? Malik kita bicara rezeki. Allah khalaqana wa razaqana. Jadi rezeki niki masih apa? Hai, rezeki niki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe upaya makin lama, makin tidak Allah tahu. Jadi makanya dia kamu lupa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kan rezeki doang. La ilaha illallah. Timpal, timpal. Benar kan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi, rezeki doang lalu lupa. Hidup dengan sama dia. Kalau bos dia push, dia banyak bos. Lah, perara. Lamun insya Allah Ta'ala cahaya Allah mampu ni, wai, wah, Hah? Mungkin ada belas ayat, mau belas doang. La haula wala quwwata illa billah. Nah, jadi harus, ya. Jadi, saat nanti kita rezeki adalah Allah. Ya. Jadi, dari inilah, ya, dari lama kita pecah di dalam. Tapi Allah bukan setiap Allah Ta'ala seperti rezeki. Terus, bukan Allah Ta'ala. Ingin bawa harus kecil. Aku paling miskin. Arah ini, nah. Aku paling dalam. Bukan engkah, malah lalu ini. Mari kita minta kepada Allah yang Maha Pemberi. Allah dalam rezeki gampang. Hujan, terus hujan. Langsung pengaruh, langsung tahu. Apa mangkinan? Kamu dia anak ini sebenarnya membantu ini, mana ya hujan? Masih ya ngaruh ya. Arahnya masih. Apalagi di ndeqman saq lamun tidak aneh. Lalu hujan tidak terus datang hujan. Biasa dia, mungkin kan bilang, Januari sampai ndeqman itu hujan lalu. Januari ya, Desember pula ndeqman. Mangkin November, Oktober, wah, ya, hujan, ya, besar hujan. Ada no dua dalam kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi harus yakin bahwasanya sampai itu rezeki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bisa makin lama miskin, susah terusnya, harus kita baru sadar. Sama, dia muntas, dia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tebeng memang. Ndeq memang terus saya Allah Ta'ala di sini, ndeq dia merasa jeleng, ndeq dia merasa kurang sekedik-kedik. Lamun tak tebeng rezeki sana. Nenek begitu. Coba aneh. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Kelima sama kode tetap di rezeki itu. Mu sejarah kita saq balik langkah tua, tahun raos, tahun nganggur, tahun macam. Yang itu rezeki. Ya, lalu itu dia kata kurang keimanan kepada Allah. Wa ma qadarullah. Kita ni apalagi kurang teragung. kekuatan doang. Dari kapan langsung lemah, ya. Wah, tidak mungkin. Langsung terus down terus. Mun paran, apa rezeki ini kekuatan doang, apa rezeki. Harus lupa tentang Allah saq Maha Ar-Razzaq. Ini harus kita ingat bahwasanya Allah yang Maha Memberi. Kurang ada dia terus sama menuna. Tapi rezeki sebanyak-banyak ini. Puasa, kembe puasa. Untuk bayar dunia tu, bulan puasa, itu. Mau ada kita terus kelas, kita bulan puasa masih bayar. Apa tugas? Kenapa? Anu, kan? Hayya 'alas shalah, lebih rezeki, lebih pencerahan, kita mungkin lupa Allah yang Maha Segala-galanya. Ya, jadi ingat terus Allah Taala jadi itu, ya. Wah, tapi Allah Taala, Allah Taala pinter. Jadi tenang, rezeki ini insya Allah, ah. Wah, seperti rezeki apa? Walam yatrukna hamala. Allah Subhanahu wa Taala ndeq dari itu, kalau laki ke mana? Ndeq dari itu apa sebenarnya? Sebenarnya soalnya tak ada. Lamun dia irup mangkin, sebenarnya tidak ada aturan agama. Kita tahu ya, mana? Saling maju atau saling maju? Saling baik. Mangkin doang salah aturan, doang baik. Kesusah. Apalagi di dalam aturan. Ni, contoh lampu merah. Ah, lampu merah deh. Masih ada baik loh. Dia apa? Dia Allah, ada. Dengan awal pengawit lah, menyakit gaya ini, bola, menyakit gaya ini, bola, malam-malam telah. Oh, sampai gaya bola, sampai lah habis, kayak malam-malam gaya ini. Dia datang, malam-malam, jual bayang, apa, Tahun itu dia dua kali. Umpama anak-anak dua, anak-anak tidak korban sama kali. Maka-maka mulai 200 tahun. Ada ini contoh ni, lamun sampai apa lagi? Lamun sampai ada aturan ya. Amin. Sudah mirip dengan yang banyak. Dari mana? Nah, mau sampai tahu, mau sampai tahu, mau sampai tahu. Ini pertama, sekian kemudahan, ya, aku tanya. Yuk, sudah, aku tanya. Menjadi waktu. Ya, tadi, langsung dengan aturan situ. Makanya Allah Taala walam yatrukna. Allah wasatiyah itu, wasatiyah itu rezeki, ndeq kira-kira ndeq ngete, terus ngete. Ndeq, ndeq ngete, terus bebas ngete. Lamun ndeq bebas, nah, kejadian. Selesai, nah. Darah anak, darah anak amaq, darah anak bapaq, darah anak semeton, darah anak bebas. Ya? Ah, jadi Allah Subhanahu wa Taala, "Bal arsala ilaina rasul." Laguq Allah Subhanahu wa Taala mengutusang bukti-bukti nabi, ya, Rasul. Jadi, araq nabi, ya, ini araq Rasul. Apa fungsi beliau niki? Dari yang contoh berbicara, ya, ini baru dunia. Ya, dari iraq, ya, dari ide, apa niki pandangan, berbeda, oh, dia, lamun side bani nama, semeton araq ini, anu, Islam ngatur. Araq makanya, kan, akhun syaqiq, akhun li ab, akhun li um. Tentu lah jalan Islam. Jadi, araq semeton kandung, araq semeton sebapak, araq semeton seibu. Ini kita, ini amaq si, amaq si, amaq jago nama. Doang. Ya. Nah, ini kanggo kacang balik, ini kanggo. Jadi, lebih aturan dari Nabi Rasul niki, apa mesti beliau niki adalah saya dari contoh dalam hidup. Berbeda dengan ada satu adat sairup niki solah kade irup deh sendiri. Ya. Jadi, apa niki? Allah Subhanahu wa Ta'ala utusan itu nabi dan rasul, ya, apa? Ya, jadi itu contoh. Makanya apa? Sai-sai nabi sairup nabi rasul, insya Allah, lemaq lamun wah mati dengan dia, yang keluar nanti nabi dan rasul. Lalu sebaliknya, lamun dia itu nabi rasul, ya, dia nggak keluar kan? Dia tidak keluar nanti nabi dan rasul. Jadi makanya, di sini dijelaskan, "Faman atha'ahu dakhalal jannah, wa man asahu dakhalan nar." Sai saq taat juk Rasul, sai saq irup Nabi Rasul, ape mauq? Insya Allah, lemaq dengan semua yang kamu suci. Mun sai saq taat juk Nabi dan Rasul, dengan suci lemaq yang terpenting lah. Jadi nerake sudah yakin ya, Pak. Umpamanya, umpama sekedar-sekedar doang, gitu. Apa, aran doang. Aran doang, gitu. Oh, sah, bener. Dari surga neraka itu, nah, surga kita kenikmatan sesaat, terbalas sholat, nikmat, dan selesai, neraka kita azab itu sakit. Ini main-main, umpama dia dondongin jadi. Umpamanya, jadi harus, makanya nih, harus yakin. Harus jadi iman. Jadi, sai-sai nani leq bau dunie niki, para nabi rasul, ya, insya Allah. Kita semua ya, kita surga. Jadi, ini mantap ngaji sekali seminggu, sembahyang berjamaah, ya. Terus, apa, iman kepada Allah Ta'ala, beramal. Ini dia perkara main-main. Dia beriman, beramal soleh, dia sholat, dia berakhlak harus menjadi. Ini adalah ajaran agama Islam. Saya insya Allah dalam amalan ini, dia dan surga. Jadi makanya butuh itu mungkin naik sekarang Islam. Iya, ya. Tadi nanti siapnya orang yakin bisa keyakinan diri, lamun yakin mau naik ya pada bareng-bareng beramal, ya pada bareng-bareng sabar dalam menjalankan perintah agama. Aspek misi yang kita sampaikan, ya. Jadi kesimpulannya ini bahwasanya harus sadari, ya, bahwasanya agama Islam ini agama rahmat. Ya, nenten agama, agama, agama Islam. Lalu agama Islam ini adalah betul-betul agama santai. Ya, melebihi harga emas maraq dunia. Jadi, makin itu malah selaku itu beragama agama Islam, menjadi main tidak kepada orang terus berjuang. Terus berbareng-bareng sabar, istiqomah, saya dalam apa? Sabar, istiqomah, searah jalanan perintah agama Islam. Enten kan perang, kepeng. Islam nanti terus kepeng, bisa mungkin. Ya, saya makin berbalik-balik gempaan. Kan berani balik situ. Berem-berem salah mobil dia. Mau nyemplung lengkok aneh. Mereka ni mobil. Apa lain maksud mereka ni? Cari apa sampai ini dia kena kena. Apa dia apa duit? Apa ni hotel yang apa jaga terbakar. Tak lagi. Dunia ni panas. Ya, dan nenten, ya, dia apa, ya, apa ni kuburan agama sendiri, apa? Ya. Dari agama Islam betul-betul adalah apa, jalan yang diajarkan oleh siapa? Oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang apa? Sampai agama Islam ini dia kewahyuan si Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertama, ajari sila barang-barang sabar dalam menjalankan segala perintah. Ayat pertama sadari bahwasanya Allah yang dia itu, malik yang dia itu. Ya, ada masalah itu, insya Allah. Ada pokok pada orang, istiqomah, insya Allah rezeki pasti jadi rezeki, insya Allah. Ya Allah Taala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Hari ini kita tetap buat pasti kita rezeki, insya Allah Subhanahu wa Taala. Oke, jadi makanya alhamdulillah ini mudah-mudahan terus diberikan kesehatan, oke, dan terus diberikan alam panjang umur. Ada terus main bareng-bareng mengaji sekali, main-main apa nanti seayat dua ayat, oke. Ada bisa araq dari apa nanti pembuka pikiran. Ya, dari sini siapa ngaji semua, mau PT apa, tukang pindah, sniper aku, nah, dari ngaji ini tujuan adalah apa? Insya Allah hilang kita juga. Ya, mana ngaji ini merupakan perintah daripada agama Islam. Ya, makanya Rasul jelas mengatakan, "Man salaka thariqan." Mari Nabi mengatakan, "Majtama'a qaumun," ada itu hadis. Ya, saya Rasulullah mengatakan, "Yarfa'illahu." Apa nanti, fil majalis. Ayo, kan, kita majelis. Ya, sahihlah. Jadi, sebab majelis ini adalah merupakan perintah. Seluruh siapa isi agama, makanya Allah mengatakan, "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma." Ilmu itu lah, enggak ada dia, ya, bau itu semua. Ya, ilmu itu ya dari dan yang ilmu, insya Allah, ketenangan. Ya, jadi mudah-mudahan terus kita sabar aja, istiqomah. Sudah nikah dapat yang terjadi, kalau kita yang mohon maaf, jadi salah marah, atau kali membingungkan, ya. Ada yang mohon maaf, itu masih dari dia, atau, jadi intinya, silakan terus istiqomah, sabar, ya, belajar segala perintah agama Islam, mudah-mudahan kita diberikan kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Sudah menjadi bagian selanjutnya, mudah-mudahan mohon maaf, subhanallah, walhamdulillah, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi.